Linjani mthwakazi kaNdaba, zizukulwane zebhidi elimnyama ngomlomo. Siyalamukela kunozindaba lapho esiphakelana khona indaba ezimayelana lelizwe lakithi. Njengenjayelo, indaba zethu zanamhla sizazithola kuqembu le-VOA elise-Washington DC. Siyabonga kakhulu ngokuhlanganela lathi. Lingakhohlwa ukuklikha lapho kulesandla esitshengisa ukuthi sharp okukhombisa ukuthi like lalapho okulotshwe ukuthi subscribe. Lishare labanye kuma-WhatsApp lakuma-Facebook. Uyahlaba phansi okule arrow egobileyo ekhomba ukuthi share ukuze uthumele abanye. Asiyeni kwabase-Washington DC. Olamukela ngenjabulo uThabo kaNcube. Endabeni zethu lamhlanje, idale le-High Court selinike umnumzana Sengezo Tshabangu owelinye icele le-Triple C imvumo yokuba avimbe wonke amalunga ebandla leli awaxotshise edale lephalamende ukuthi engancintisi ukhetho lwama-by-elections. Umongameli Emmerson Mnangagwa uthi sevumelane losowabo weleBotswana umnumzana Mokgweetsi Masisi ukuthi amazwe omabili esule isidingo sama-passports ukuze izizalwane zawo zingene emazweni la engasetshenziswa. Kulezizalwane zeZimbabwe ezimbili ebezikhangelele ukumiswa emthethwandaba kwele South Africa namuhla ngemva kokubotshwa izolo zisetheswa icala lokutholakala zilabantwana abangelamaphepha kulelo lizwe zisiya labo eCape Town. Zonke lezi ndaba lezinye lizozizwa kulumsakazo. Idale le-High Court selinike umnumzana Sengezo Tshabangu owelinye icele lebandla le-Triple C imvumo yokuba avimbe wonke amalunga ebandla leli awaxotshise edale lephalamende ukuthi engancintisi kukhetho lwama-by-elections oluqhutshwa ngoMgqibelo. Amagqwetha kaTshabangu athi isinqumo lesi kasivimbeki eSupreme Court loba nje icele le-Triple C elikhokhelwa ngumnumzana Nelson Chamisa lisithi seliphanyeke udaba lolu kulelo dale okuzakwenza abaxotshiswa nguTshabangu bangene kukhetho oluzayo. Kubika u-Anastasia Ndlovu. Ekhuluma kumhlangano awenze lentathelizindaba namuhla eHarare, igqwetha likaTshabangu umnumzana Nqobani Sithole uchaze ngokuphawulwe lidale le-High Court lokunye. And njalo sithi yikho lapho kuzaphumela khona egcekeni. Then kube sokusiba laleyi enye indaba ese-High Court njalo eyokuthi ubaba uTshabangu le-Triple C. Remember, ubaba uTshabangu usebenza umsebenzi lo under i-Triple C, not in his personal capacity. Le-Triple C ukuthi laba abaxotshwayo ephathini bengaparticipate ku-election ekuzakuba khona nge-Saturday or any other date ezaproclaim. So i-order iphumile and inkundla ivumelana nathi. Umsekeli wesikhulumeli sebandla le-CCC umnumzana Gift Ostallos Siziba uthi bazakuyamelana lesinqumo se-High Court e-Supreme Court njalo bayaphatheka kukhetho. Thina siyaqhubekela phambili ngomkhankaso wethu. Sibonile-ke i-judgment ephume High Court yokuqala-ke isithi ama-candidate kufanele emiswe. Eyesibili ivumelana lathi ukubana uSengezo emiswe ukwenza any recall of our members of parliament or councillors. Eyokuqala we have appealed against it e-Supreme Court. Amalawyer ethu azabe efayila very soon. Yikho-ke sikhuthaza abantu bethu bonke ukubana-ke bebe ready ukuyavota ngeSaturday ku-by-election kuma-constituency alama-election, ngenxa yokubana i-judgment leyo ye ngumsindo nje, ngumlilo wamaphepha, isoze yakwanisa ukumisa, ngoba liyakwazi khathesi ngikhuluma nje eTshabalala kuwa 29 sesitholile ama-ballot paper ethu, sesimelele ukubana siyevota mhla ka-9. I-decision ye-High Court izamiswa by virtue of our Supreme Court appeal ezasuspenda i-judgment ye-High Court. Njalo-ke kayisosikwanisa ukumisa ngenxa yokubana i-ballot paper selikhona zonke indawo, abantu sebelungiselela ukuyevota. Abantu asibeni ready siye-protecta abantu esabavotelayo mhla ka-23 August, okuyibo-ke okufanele-ke bebe bengenile. Kuyatshengisa ukubana eZimbabwe kulendubo mayelana lendlela esiyenza ngayo election, ngenxa yokubana ngeke sibe yilizwe elitshona singeniswa kuma-election, siphuma kwama-election at the expense of the taxpayers. Elinye lamagqwetha kaTshabangu umnumzana Louis Uriri uthi okwethulwe ngumthethwandaba we-High Court akusoze kumiswe yikuphanyeka udaba lolu e-Supreme Court. Uthi labo asebevinjwe ngumthethwandaba owe-High Court kabavunyelwa ukungena kukhetho oluzaqhutshwa ngempelaviki. Kodwa uNkosazana Fadzai Mahere, owayisikhulumeli sebandla le-CCC njalo omela iMount Pleasant edale lephalamende, wethule umbiko enkundleni yokuxhumana eye-X esithi isinqumo sedale le-High Court sizabekwa eceleni ibandla lakhe lingaphanyeka udaba lolu eSupreme Court. Isiphathamandla sezokhetho kukhomishini ebona ngezokhetho eyeZimbabwe Electoral Commission, umnumzana uCloile Silwayigwana, uthi sebekubonile okwethulwe lidale le-High Court. Well, ngisanda ukuyithola kade angikayibala ngitsho. Yebo baba. But we senza lokhu ikhoti esitshela khona. Kulabanye abasola uChamisa abathi wayengazi akwenzayo ngokuba lebandla elingelasisekelo sombuso ngesikhathi kungenwa kukhetho olwaqhutshwa ngoNcwabakazi. Bathi lokhu yikho okwenza uChabangu wangena emthanjeni webandla leli wenza umathanda. Okwamanje bathi uChabangu kukhanya enguye osezibambe esidukwini kubandla le-CCC elilakho ukubhidlika ngokuya kwesikhathi. Abasekela uChamisa bathi lizavuka lithi khwatshu ibandla leli njalo uChamisa uyakwazi akwenzayo. Ngimele umsakazo weStudio 7 ngiseHarare eHigh Court, ngingu-Anastasia Ndlovu. Umongameli Emerson Mnangagwa uthi sevumelene losowabo weleBotswana umongameli Mokgweetsi Masisi ukuthi amazwe omabili esule isidingo samapassports ukuze izizalwane zawo zingene emazweni la engasetshenziswa. UMnangagwa wazise lokhu ekweleBotswana emhlanganweni weKusi Ideas Festivals oqhutshelwe eGaborone ongenwe nguye loMasisi. Inyathelo leli liza ngesikhathi iningi likhala ngokukhwela kwembadalo yokuthatha amapassport eZimbabwe. Nanka amazwi kaMnangagwa. I've been talking to my brother here after he was making a statement here, and we have agreed, I can announce it, we agreed that from now on. Bengikhuluma lomnewethu lapha ngemva kokuba ethule umbiko wakhe, savumelana ukuthi kuqala nje kathesi sizatshela iziphathamandla zamazwe ethu ukuthi akumelanga kube lemibuzo ngokuthi abantu bangena njani emazweni womabili. Sivumelene sikunanzelela ukuthi siyinzalo yase-Afrika emele ingene nje emazweni eBotswana, Zambia, Kenya. Kudala sasingabantu banye, kwasokusiza abelungu basehlukanisa ngokufaka imingcele. Akumelanga sivumele ukuqhubeka sehlukaniswe ngalindlela. Kumele sivule imingcele, abantu bethu bahambe bekhululekile. Borders among ourselves and move freely. Lo ngumongameli Emerson Mnangagwa ekhuluma ekweleBotswana namuhla. Umphathintambo obona ngobudlelwano beleBotswana lamanye amazwe, umnumzana Lemohang Kwape, uwafakazile amazwi kaMnangagwa. Ukuhlaziya lolu daba sixoxele isiphathamandla senhlanganiso yabantu abazisebenzayo eyeBulawayo Vendors and Traders Association, unkosikazi Debra Mukasa. Kuyinto enhle njengathi thina ama-informal traders ukuthi sizabe sesiquma sisiya eBotswana, siphenduka njengamazwe phela ku-SADC countries. Into vele siyikhangeleleyo ukuthi ngasisebenza njalo singasebenzi kanzima, singavakatshelani kanzima engathi sisempini siyalwa. So lokhu kuzasincedisa kakhulu ukuthi njengobana ngapha sokulokuthi ama-passport asekhwelile, thina ngapha sabe sesithaba ngoba soze kusihluphe ukuthi sadingela ama-passport, sabe sesicrossa kuphela sisayenza ibhizinesi labanye bethu abeBotswana. Ngibe sengikhuluma njalo ukuthi uhulumende wethu nxa yekwenza khonokho kwesinye isikhathi kuba kuhle ukuthi esiconsulte njengobana bekhulumelene bengabohulumende khona ngale bakubona ukuthi hayi, kufanele sokumele siconsultwe phela sibone ukuthi singahamba njani. Engxenye khonapho kuma-policy zona lawo sizathi sesichaphile sesiphenduka lenkunguru yethu. Kuyekhanya sokuthiwa hayi, sokumele lideclare, kumbeni sokumele libe lezincwadi zokuthi libuye lempahla emkhuthukhuthu yethu ezabe sivele siyihambile ngale. So it's a big challenge njengobana bevumile, sokumele sikwazi ukuthi sichapha kuphela sisiyavakatsha, sibonana lezihlobo, kumbeni sichapha sisenza futhi open, ukuthi soku-open for amabhizinisi yethu yini. Njenge-informal sector kumele lakho sikubone lama-policies ecace ekwazi. Asifuni ukuthi sibanjwe emoyeni sesithabile sokuthiwa hhayi, kwavunyelwana lokho okuthize. So konke okuvunyelenweyo kakubhalwe phansi ku-white paper okuzothi kusisebenzele njengabantu abazisebenzayo, njalo sibone lokuthi kuyini esikuvunyezwayo ukuthi siphume lakho. Kukhona yini okunye elingafuna kulungisiswe ukuze njengabantu abathengisayo lisebenze kuhle, lenelise ukuwoda impahla emazweni atshiyeneyo? Siyananzelela ukuthi eZimbabwe lapha silamanye amazwe esingcelelane lawo esiyenza lakhe, njengabeMozambique antsho, esile-COMESA. I-COMESA yinto ebalulayo kule chart yankhona, ebalulayo ukuthi singenisa impahla ezinjani zisiyathengiswa, singene lempahla ezinjani sibuya ngapha eZimbabwe. So yikho ngikhulumile phambilini ukuthi sokumele konke khona lokhu kucace, ukuthi njengathi thina esikubhizinesi siyavunyelwa yini ukungena ngezithupha zethu sihambe siyothengisa izinto zethu. Njalo kufanele ukuthi amazwe wona lawa ama-SADC countries ebe lento iyi-one esivumelana ngayo, like njengobana ngikhulumela ukuthi nxa usiya ngebhoda yangapha eMutare kule iCOMESA ebakhona esincedisayo ukuthi kuyini lalokhu lalokhu esikufunayo. Ngapha e-South Africa kula, leBotswana kula. So njengobana amazwe enjalo wonke singama-SADC countries, so kumele sibe lo mthetho one ozasincedisa njengathi thina esisebenzayo sicrossa amabhoda sisiyathengisa siphinde siphenduke. So kufuneka imithetho sibili eqinileyo. Sawamukela sibili lo mcabango abawenzileyo abadala ukuthi ama-passport, and sinanzelela futhi ukuthi ngapha thina eZimbabwe ama-passport ebesekhwelile, akhwela mhla ka-1 January. So nxa ekhwela thina kithi is a plus ngoba akusasihluphi, kodwa ngaphela wonke ama-countries wona la esingcelelane lawo, oZambia, South Africa labo-Mozambique, ngaphela bahle beyenzela kuhle kufanane, kungabi lelizwe eliyi-one ukuthi namhla ngitshiyile i-passport, sasa sengikhangele empumalanga sokumele ngithwale i-passport, sasa ngikhangele entshonalanga sokumele ngenze lokhu lalokhu. Unkosikazi Debra Mukasa ngowenhlanganiso yabantu abazisebenzayo eBulawayo Vendors and Traders Association. Inhlanganiso eziqhuba inhlelo zokulwisana lokumemetheka kwegcikwane le-HIV kanye lokuphila lomkhuhlane we-AIDS zikhuthazwe ukuthi zingabatshiyi phandle abakhubazekileyo kunhlelo lezi. Ekhuluma le-Studio 7 esemkhosini walonyaka owe-International Conference on AIDS and STIs in Africa, ICASA, olwela amalungelo abakhubazekileyo njalo esebenzela esibhedlela seTsholotsho, umnumzana Mthabisi Ngwenya, uthi inhlelo eziningi ziyababandlulula. Ngibona kule nhlanganiso eziningi kakhulu ezikhona lapha ezivela emazweni atshiyeneyo kwizwekazi lethu le-Afrika lapha, ezisebenza kakhulu zilwisa ukuthi ziqede ubhubhani lolu ole-HIV and AIDS e-Afrika lapha. So nginanzelele ukuthi abantu bafake amakhanda abo ndawonye ekutheni lowo mkhuhlane wehle kakhulu kusiyafika umnyaka ka-2030. Sengifunde okuningi lapha, lanxa nginanzelela ukuthi kukhona okunye okusilelayo lapha lalaphayana. Lumhlangano uqhutshwa phansi kwendikimba ethi "AIDS is not over: address inequalities, accelerate inclusion and innovation". Ubona sengani indikimba le iqondile na nxa sikhangela abantu abalobugoga obutshiyeneyo? Indikimba iqondile yona ngenxa yokuthi injongo iyena leyo ukuthi ukungalingani kwamathuba abantu kulungiswe, ikakhulu nxa njengoba sithi sikhangela abantwini abagogekileyo. Izikhathi eziningi amathuba alingana lawo abantu abanjengathi esithi si-right kawalingani. So inhloso enkulu yena leyo ukuthi amathuba kuzanywe ukuthi amathuba alinganiswe, lalapho abantu abangaphiwa khona amandla ayeneleyo abantu bewaphiwe lawo mandla. Sikhangela ukuthi kule nhlanganiso ezinye eziqhuba ukucubungulisisa i-research laphana kanye lenhlelo ezitshiyeneyo, ubona lezi nhlanganiso. Sebenzela ndawonye labantu abagogekileyo na? Inhlanganiso lezi emaphepheni lemlonyeni ziyabe zisithi zisebenza kanye labantu abagogekileyo, kodwa engikunanzelelayo ukuthi practically ukwenza kwakhona kakubafinyeleli abantu abaphila lobugoga obutshiyeneyo, ngenxa yokuthi nxa inhlanganiso lezi zisenza inhlelo ziyabe zisithi lazo zibanakekele, kodwa kazifinyeleli ezingeni labo, zibathatha zibafake kuzinga elomuntu wonke olempilakahle, kube kanti abantu abagogekileyo baba lezindingeko thile eziningi ezidinga ukuthi ungene kakhulu kibo kulakithi kulalaba abantu abanye abangagogekanga laba. So-ke inhlanganiso eziningi zikuthatha zibafake kuzinga elilinganayo, kangangokuthi nxa zisenza ukucubungula kwabo kabangeni, kabayehli kakhulu beyefika kibo, bona bakuthatha ukuthi nxa becubungule bacwayisisa kubona abaphilileyo ulwazi abalutholayo selugoqela labantu abagogekileyo. Sibona konke lokhu okwenzakalayo, yikuyini okungaphathisa abantu abalobugoga obutshiyeneyo ukuthi labo baphatheke ngunhlelo? Njengomuntu othanda kakhulu ukusebenza labantu abagogekileyo, ngicabanga ukuthi kuyadingeka ukuthi inhlanganiso ezisebenza imisebenzi emihle kangaka zijonge sibili ukuthi ziyehle ziyefika kuzinga labantu abagogekileyo, ngoba nginanzelela ukuthi even lakhona lapha engikhona kuyikhasa balutshwane kakhulu abantu abagogekileyo abakhona khona lapha. Abanye engike ngaxoxa labo lapha bakhale ngokuthi bona ukuza lapha kuyababizela indleko eziningi, ngoba kuyabamele yena abhadale imali embhasini, i-wheelchair yakhe layo ibhadale imali ebhasini, so kwenza ukuthi kube nzima ukuthi befinyelele lapha. Abanye bakhala ngokuthi bengaze befinyelele lapha kabananzelelwa ukuthi bakhona, kangangokuthi lethuba labo lokuthi bakhulume liyadliwa ngezinye inhlelo. So ngicabanga ukuthi kuyadingakala ukuthi inhlanganiso zenze inhlelo sibili ezijonge ukungena kibo abantu abagogekileyo ezigabeni, zibavumbulule lapha abakhona, zizwe ngabo ukuthi bathini. Lo ubengumnumzana Mthabisi Ngwenya olwela amalungelo abagogekileyo njalo esebenza esibhedlela seTsholotsho ephathisa abakhubazekileyo. Kulezizalwane zeZimbabwe ezimbili ebezikhangelelwe ukumiswa emthethwandaba kwele South Africa namuhla ngemva kokubotshwa izolo, zisethiswa icala lokutholakala zilabantwana abali-14 abavela eZimbabwe abangelamaphepha kulelo lizwe zisiya labo eCape Town. Abasolwa batshela amapholisa ukuthi abantwana laba bebesiya ebazalini babo. Lokhu kuza ngemva kokuba ele South Africa lazise ngempelasonto ukuthi livimbe amabhasi edlula 40 ayethwele abantwana beZimbabwe abangelamaphepha eBeitbridge ezama ukungena labo kwele South Africa. Kodwa iziphathamandla zeZimbabwe zithi kwaphenduswa abantwana abalikhulu kuphela, hatshi abedlula 400. Sixoxele isikhulumeli senhlanganiso yeZimbabwe Community in South Africa, umnumzana Bongani Mkhwananzi. Eqinisweni yikuthi-ke into yomthetho isebenza ngokuthi kuthiwe umthetho uthini. Umthetho wase-South Africa uthi wonke umuntu obuya e-South Africa kumele abe lephepha. Mhlawumbe ngenxa yokuthi lathi silenkinga lenhlupho zethu, sinokwenelisa ukweqa umngcele, kanti kona ngokwakho ukweqa umngcele kuyinto engekho emthethweni. Siyakubona mpela ifindo liyabopheka lapha egatsheni lwase-immigration, ikakhulu under Department of Home Affairs, ukuthi sebefuna ukutshengisela mpela ukuthi bazogwema ukwenzeka kwe-illegal immigration. Into le noma ingasihlukuluza njengabakhulumeli besizwe seZimbabwe Community, uhlupho olukhona ukuthi abantu bakithi bafika besenza ngendlela engavumelekanga. Manje-ke lokho kuzofaka abantu enkingeni, ngoba i-BMA, i-Border Management Authority le efakiweyo, ikhanya yona izimisele impela ukuthi izotshengisa ukuthi yona iya. Abantwana laba Mkhwanazi, iningi labo singathi ngabantwana ababe besengozini lokho okuthiwa yi-trafficking, ukuthi bangafika khona ngapho e-South Africa basetshenziswa imisebenzi yokuganga engayisiyo, kumbe ngabantwana ababe besiya ebazalini kuphela. Khona ma ungakukhangelela ngelihlo elikhatshana, kuyakhanya ukuthi ngabantwana nje abazivakatsheleyo abasebevalile kuma-holidays, abalanda ikhisimusi. Kodwa-ke ukunanzelele futhi ukuthi ngokomthetho that needs verification ukuthi vele bangabantwana yini abazihambelayo, ngoba kungenzeka ukuthi abagangayo laba bangasebenzisa leli thuba ukuthatha abantwana babadlulise, kube sekukhanya ngazathi kunormal, yisikhathi sokuvakatsha. So abantu kumele sikukhangele nxa zonke lokho. Umnumzana Bongani Mkhwananzi ngowenhlanganiso yeZimbabwe Community in South Africa. Impi iqhubekela phambili emadolobheni amakhulu aseGaza Strip, lapho okulwisana kakubi ibutho le-Israel leqembu labesipalestina leHamas, elafakwa kuluhlu lwabalwa becatsha abedlulisa amalawulo kumbe ama-terrorist yiMelika. Abantu belisipalestina bona sebedinga indawo zokucatsha njengoba sezisiba nlutshwane ngenxa yempi le. Ukuhlaziya lolu daba sixoxa lolandela ezombusazwe njalo eyisikhulumeli sebandla leZAPU, umnumzana Mthulisi Hanana. Into ebalulekileyo, nkokheli, ukuthi thina nje njengebandla likaZAPU, nxa sibona into eyenziwa yi-Israel, sikhumbula umbhuqazwe esilathi sike sadlula phakathi kwawo. So okokuqala siyazwelana labantu bonke ababulawa yi-Israel, kungakhathalekile ukuthi ngabantwana, ngomama, ngabadala, ngabagogekileyo. Okwesibili, thina njengoZAPU siqakathekisa ukuthi aluba kuyahlalwa phansi, kukhulunyiswane, kukhumelwana umlotha, kutholakale amacebo lamasu angenza ukuthi okwakuqala abantu bangaqhubekeli phambili besifa, number 2, amazwe la abe lobudlelwano obuhle. Sibone kusiba lesivumelwano esike samisa impi okweviki nje eyodwa. Ngombono wenu libona ngani kungaba lokukhulumisana na okungakhumisana umlotha okungaba semaduzaneni, sikhangela okwenzakalayo konke lokho? Ilanga elilodwa nje, usuku olulodwa nxa kule ngxabano is a very long time, isikhathi eside kakhulu. Mina ngokufisa kwami, njengoba sike sabona kuke kwazanywa impi yami okweviki elilodwa khonokhuyana, kule nhlansi lomthonselanyana ukuthi abantu laba, amazwe la angenelisi ukuhlala phansi akhulumisane. Khonokhuyana kuyasinikeza ithemba ukuthi mhlawumbe kuzaphinda kwenzakale, impi ingami okwesikhathi esifitshane kodwa ime okwesikhathi eside. Ayikho okubalulekileyo. Okunye okungasincedisa ngokubona kwami yikuthi amazwe amanye aphumele egcekeni, agxeke okwenziwa ngu-Israyeli, noma lezizatho zakhe, bamkhuthaze u-Israyeli, bamfake ekhoneni ukuthi kube lokulungiswa kukhona phakathi kwamazwe la axabanayo. Yikho okungasinika ithemba lokuthi kungaba lesisombuluko esihle kakhulu. Kodwa isivumelwano sokukhuluma ngaso yinhlansi lomthonselanyana ukuthi hayi, ithemba likhona sibili. Lo ngumnumzana Mthulisi Hanana olandela ezombusazwe njalo eyisikhulumeli sebandla leZAPU. Kulandela isinqumo sedale esibika ukuthi umnumzana Sengezo Tshabangu ulelungelo lokuvimba amalunga e-Triple C axotshiswa edale lephalamende ukuba engangeni kukhetho lwama-by-elections, kulabanye abathi umnumzana Chamisa nguye owadala ukuxokozela kubandla leli, kukanti kulabanye abathatha icele lake. Ake sizwe umnumzana Fortune Mlalazi owebandla le-Triple C exoxa lomnumzana Rejoice Ngwenya, ingcethi kwezombusazwe. Sihlutshwa ukuthi asilabukhokheli bothi ku-opposition kanye laku-ruling party. Lokho esikubona namhlanje kwakungafananga kwenzakale, into okufanele ubana yavikelwa. So kuswelakala abathungameli abale-foresight. However, kulalokho kuthiwa yi-subversion, i-subversion of i-will of the people, yikho esesikubona nama-political matters asejikelwe emakhoti, kusazakala ukuthi le izaba i-outcome ethile ezabenefita political individuals or political parties, which is very unfortunate. Baba Ngwenye, uyamuzwa lapho uyakhuluma uMlalazi, phosela kuba. Ngingatshena laye ngodaba lama-leaders, ngoba phela iZANU PF, ubugebenga lobudlwangudlwangu buhambelana lokungazi i-democracy, njengoba ukusubvert i-democracy. Ngibona ngathi mina loba ngaye kuthiwa. Kulo mongameli kumbe abathungameli abeqiniso ku-opposition, nxa bevele befuna ukusebenzisa idale ukuthi bazuze izinqumo zalama-objectives abo, bayakwenza. So kutshengisela nje ukuthi khona lapha vele sesisegangeni, siyi-jungle, akula muntu okuyiqembu elibusayo ozimiseleyo ukulandela isisekelo sombuso. So kukhanya umuntu uyazenzela akufunayo, lamajaji labo bakhanya vele sekukhanya vele ukuthi uhlangothi lwakhona lapho abelame khona kungaphi. Ngibona ngathi mina sokusitshengisela vele ukuthi hayi, idemocracy vele lapha eZimbabwe kayisekho. Ye, lapha-ke Mlalazi, okunye okukhulumileyo siyamuzwa uNgwenya, uthe kungana kula bakhokheli abaqotho. Lapho utsho-ke ukuthi umnumzana uChamisa kungazani kuyatshelela yini khonokho ukuthi abuse iqembu lakhe? Ubusithini la? Ubaba uNgwenya, siyavumelana sibili ukuthi into kuthiwa idemocracy ayisekho eZimbabwe, and lo muntu oyi-amateur ku-politics yaseZimbabwe uyakwazi lokhu ukuthi lokhu akusekho, njalo le nkundla ezomthetho ziyasetshenziswa ku-politics ukuthi zilethe ama-judgment athile. Uma ngithi mina uhlupho lwethu lu-involve i-leadership, yikuthi ubaba uNgwenya enje, uma ungambuza kakuhle, kulezinto abengazenza ngcono or abekade ngeke azenze alubano bethungamela. Yikho ngisithi abathungameli bethu labo, uma be-accepta i-criticism from us, ukuthi bekufanele benze ngcono, ngoba le nto eyenzakala namhlanje kayiqali. Simbonile uMonzora, bekufanele sazi. Angithi bathi ngesikhiwa, "Once bitten, twice shy." Vele uhle wazi, uzakhumbula Dube lawe Ngwenya ukuthi sikhula umntwana wayesekelwa abamba ilahle ukuze azi ukubana liyatshisa, after lokho kasoze avalibamba. So lathi ilahle salibanjiswa uMonzora, sasesirelaxa, sesithiza la nanku sokuvuka oChabanga, kusasa kuzavuka bani? Ngoba isilwane esiyiZANU PF siyasazi, lamaqhinga abo lobuthakathi babo siyabazi. Kodwa-ke baba Ngwenya, khonapho-ke nxa sikhuluma-ke, ubona ngazani uChamisa uphandliwe yini lapha kwezombusazwe? Kuhamba njani? Kungenzakala phela, anti thina siyazi i-opposition besebenza kuhle bebambene, kodwa ungazikhangelisise ukhetho lungakaqalisi, vele kwathi kuleminkenke eyayivele ikhona, kuthiwa khona hayi, ubaba uChamisa sezenza umuntu oyinduna oyenza konke eyedwa. Ungazilalele bekhuluma oBiti, obaba uNcube, labanye esathi sibajayele, uyenza ukuthi kungathi akula lizwi elibambanisa abantu, akula muntu o-perfect. Njengesithiwa Mlalazi ukuthi nxa kwakuyimi, ngangizadinga ezinye indlela zokuthi, ngoba vele nxa sokuthe khona iZANU PF silamandla okungena eqembini lenu ilidilize, kwakungafanelanga ukuthi yena uChamisa thina ngesikhathi sokhetho. Okwakhathesi akulanto ezakwenzakala vele, sizatshinga, kuzakhala intonga, kukhala isicathulo sami lo nyaka, ngoba abantu babecabanga ingcono ukuthi kulenye i-strategy ezasetshenziswa. So kuqakathekile ukuthi laye azikhangelise, sebona ukuthi hayi, lesi isikhathi sokufunda, aliseselijaha phela, isikhathi sokuthi afunde, abone ukuthi asebenzelane lo muntu wonke ukwenzela ukuthi kungakhuli ukukhula esilubona khathesi. Ye, khonapho-ke Mlalazi, kanyangazani lapha uthi uChamisa kumele azinuke amakhwapha, ngoba lokhu yikho ngani kuyahlupha, lawo ngani uya khonapho-ke? Lelo liqiniso. Ngizasebenzisa ibala lesiShona, ngazi liyalazi, abalaleli bayalazi, kuthiwa yibumpimpi-ntoga. Ungavele uyenze leyo nto, awuyindawo ungafuna ukuhamba wedwa. Okufanele kwenzakale ngalesi sikhathi ukuthi kufanele sizibuthe njengabantu, sisebenze ndawonye, sibe yimbumba. That way sizanqoba. Ye, phosela ukucina, baba Ngwenya. Isitimela sesihambile madoda, singakhali ngesitimela sesihambile, esinye sizabuya nxa sesisize esinye isitimela. Hatshi, kahlale silungiselele ukwenzela ukuthi kwazakale ukuthi nxa kungangena inyoka endlini, ingakhandwa kanjani. Lapha lizwe umnumzana Rejoice Ngwenya exoxa endaweni loFortune Mlalazi. Siyabonga kakhulu ngokuba lathi, mthwakazi kandaba. Siyalicela njalo ukuthi liklikhe u-like lo-subscribe, njalo lithi share labanye. Lingaklikha lapho kule arrow egobileyo ephansi lapho ukuze lenelise ukuthumela abanye kuma-WhatsApp lakuma-Facebook. Siyabonga kakhulu, inkosi ilibusise. Lisale.